Үүммүт үтүө күнүнэн Дьоллоох Дьокуускай куоракка сылдьар кэммитигэр олус элбэх туруу үлэһиттэри кытта билсэн, бэйэ дьыалатын арынан хайдах сайдалларын, үүнэллэрин, туох ханнык үлэлииллэрин көрдүбүт-иһиттибит уонна олус диэн сэргээтибит. Бүгүн эмиэ биир оннук бэйэ дьарыгын өрө тутан, ыратын олоххо киллэрэн, үлэлии-хамныы сылдьар кэрэ аҥардыын билсээри баран иһэбит. Ол курдук Кини Сунтаартан силистээх-мутуктаах Потаповтар диэн халыҥ аймахтар Ирина Ильинична Владимирова диэн кыыстарын кыра кыыстара Аня олус үчүгэй Мега Барн Хаус диэни оҥостубут уонна 2023 сылтан үлэлэтэн олус элбэх ыалдьыты үөрэ-көтө көрсөр дьиэ буолар хэп. Ол дьиэни көрүөхпүт истиэхпит. Ол хайынын оттон кини ийэтинээн Ириналыын билсибитим эмиэ ыраатта. Хаһын эрэ эмиэ манна куоракка кэлэ сырыттахпына мин Саха ыала диэн гостиницабар кэлэн ыалдьыттаан аас диэн оттон устан турардаахпын. Онтон хайда эрэ кини дьонун эмиэ туйаҕын хатаран диэбиккэ диэри бу маннык олус үчүгэй ыалдьыттары көрсөр Мега Барн Хаус диэн тэриммит эмиэ мээнэ буолбатаҕа буолуо дии. Онон то кинини кытта илэ көрсөхпүтүн билсиэхпит, көрсүөхпүт. Онон кэрэ аҥар саха нарын кыыһа хайдах бу бизнеһи тобулан үлэлэтэ олорорун истиэхпит, билиэхпит, көрүөхпүт. Дьэрэ, ол курдук куораттан тахсаммыт Покровскай тракт диэки сылдьабыт. Олох чугас эбит һэ. Тугиска көрдөххүнэ 11 мүнүүтэнэн тиийэҕит диэн этэ дии. Аха, онно айаннаан иһэбит. Ол курдук Покровскай тракт 37 этэ. 76. 76. Онно баран эбит. Три лимона иҥин ааһар эбиппит. Три лимона уҥа өттүгэр хайыһан бараммыт бу баран иһэбит сэ. Кыратык уолун иһин көрүөххэ. Аха, Старый Покровский тракт диэн эбит. Билиҥҥи кэмҥэ олус элбэх киһи сынньанар, дьонун кытта көрсөр, араас чалбараҥы тэрийэр, үтүө дьиэлэр элбээбиттэрэ бэртээхэй. Онтон биирдэстэрэ Дьоллоох Дьокуускай куоракка эмиэ хаамай биллэр улахан элбэх ыалдьыты көрсөр аналлаах дьиэҕэ баран иһэбит. Дьэ эрэ кэллибит бу турар эбит. Үтүө күннээн дэһиэххэ. Дьэрэ, киирэн кэллибит. Ээ, нуучча улахан дии. Билигин маннык тутууну олус сөбүлээн туттар буолбуттар дии. Дьэрэ доҕоттор, Мега Барн Хаус диэн улахан баараҕай дьиэҕэ кэллибит. Ол курдук олус элбэх киһи манна сынньаммыта буолуо, сынньаныа да турдаҕа. Ону иһиттэринтэн бу халайааччытын, хаһаайканы кытта билсиэххэ. Онтон кэлэн иһэн эһиэхэ кэпсээбитим дии, Хунтаартан силистээх, мутуктаах уонна Потаповтар дьиэ кэргэттэрин биир эмиэ утумнара буолар һэп. Анна Владимирова диэн. Дорооболорун, нөрүөн-нөргүй, мин дьиэбэр кэлбиккитигэр уонна билигин бардын кэпсиэхпит. Батта. Хэп уонна Анна, чэ төһөтүн да иһин отон бу икки оҕо күн күбэй ийэтэ буолар, уонна отон бу маннык кэрэ аҥар бу маннык улахан дьиэни тутара кэккэ ыарахаттардаах буолар ээ. Аһаа, онуоха хото хайдах аҕалаабыккыный, тоҕо манныгы туттуохха дии санаабыккыный эн бэйэҥ ол санааларгын биһиэхэ кэпсии түсэр. Уопсайынан биһи дьиэ кэргэммитинэн гостеприимство бизнеһигэр үлэлээбиппит ыраатта. Уонтан тахха 15 иһин сыл буолла һэ. Ол иһин буллаҕына маннык дьиэ туттарга мин ыраатта санаммытым. Былааннаммытым, олох вынашивайдаабытым наһаа ыраатта да һэ. Ону буллаҕына биир үтүө кэм Ылбытым да, хаҕалаабытым диэбит курдук ээ. Ата, конечно, ханаабытым курдук наһаа боростуой буолбатах. Ыарахан бөҕөтө көссүбүппүт, онно сисиһилии кэпсиэҕим. Холобура, 2022 сыллаахха тутуубун хаҕалаабытым саас. Докумуоннарынан хүүрэр дьэ ыарахаттардаах этэ онно. Аха, онно 22 сыллаахха хаҕалаабыппыт, онно кыһыннары, сайыннары туппуппут. Бу дьиэбит буллаҕына холобура иэнэ хэттэ да 12 хылаас контура, уонна плюс верандата өссө 3 метр да уон. Улахан. Холобура биһи бу дьиэҕэ, гостевой дьиэҕэ 30 киһиэхэ дылы размещайдыыбыт. 30 киһилээх бырааһынньыктар ааһаллар, хавайбалар да буолаллар, юбилей бөҕөтө буолбута, наһаа үчүгэйдик банньанан, астынан сылдьаллар. Эп уонна олус чугас эбит. Куораттан отой таххыбакка эрэ кэриэтэйи. Ол курдук Три лимона онтон уҥа өттүгэр хайысханы тутустаххына тиийэн кэлэр эбиккин. Онно хаамай үчүгэйэ диэн биһиэхэ бу олбуорбута дылы асфальт. Ол иһин любое время года, даже бу билигин суолбут куруук үчүгэй. Асфальт. Загружаем товар. Это все мое, это мое. А, где еще мое? Вот это тоже мое. А наш. Это мое. Это мое. Это мое. Это мое. Это мое. И вот это мое. Вот это все. Төһөтүн дылын көрдөххө миэхэ да киирэн көрөн истэн бараммын улаханын көрөммүн сэргээтим уонна үгүс дьон били афрем эбэтэр кыччыгыйы тутталлар дии онуоха тоҕо улахан баҕайыны дьэ ылыстыҥ. Онтон буоллаҕына оҥорор буолан баран үчүгэй оҥоруохха дии санааннан холобура буолла мин тутуубар стройматериал вообще уосайынан бригадата хуоҕайын барытын бэйэбит туттахпыт дии то есть били строительный компанията хуох ол иһин буллаҕына Онно буллаҕына стройматериалбытын барытын Новосибирскайтан мин бэйэм аҕалбытым. Контейнер атыыласпытым, ол контейнербын дьаброш толох стройматериалынан толорбутум, уонна манна тиэйэн аҕалбытым. Ол контейнерым билиҥҥээҥи ол буорбар бу туһалыы турдаҕа. Ол онно ол экономиялаабыппыт диэххэ биһиэхэ манна буллаҕына выборбыт таҕыйах. Ол иһин ынтах выбор элбэх буолан ол онтон баран барытын аҕалбыппыт холобура. Аня, оттон бу улахан баҕайы дьиэ туттаргар, бэйэ бизнеһин тэринэргэр туох эбит оттон государствоттан, ол эбэтэр грант доһуруйаллар сорохтор, оттон социальный контрактар диэн баараллар, оннуйун туһаммытыҥ дуо? Онтон оннук улахан көмөнү туһанарын туһамматахпыт гынан баран, иһин биир кредит иһин, конечно, ыллахпыт бөҕө буллаҕа диэбит да. Уонна буллаҕына мин аҕам үйэтин тухары инженеринэн үлэлээбит буолан, били туох баар проекпытын, планировкабытын, былааммытын, атыылаһар прайспытын, туохпутун, сметабытын барытын бэйэбит оҥорбуппут холобура. Аха, заказ иһин буолбатах холобура. Бу маннык проект холобура ханна да суох. Бу була биһи өйбүтүттэн, биһи санаабытыттан хайдах гынан үчүгэй буолуо иин диэн хайаабыппыт. Били астына жаан олоххо киирэн. Ата, конечно, оннук баа буллаани. Дьиэбин наһаа таптыым. Били бартын-бартын ол бэйэбит оҥорбут буолан, просто туох бар дууһабын бартын уктахпыт бу дьиэҕэ. Холобура, онна кыра оҕолордоохпун, кыра оҕолордоох буолан тутуубун оҕом аҕыс ыйдаах эрдэҕинэ аҕалаабытым. Аха, дьэ докумуонунан сүүрүү бөҕөтө, ол Новосибирскайга барааһын кэлээһин, ол иһин бу ийэлээх, эдьиийдэрдээх им буоламмын, онно махталым олох наһаа улахан миэхэ көмө оҕо көрсөргө, ас астыырга, холобура да көмө имэ бөҕө буолбуттара. Онно бу халыҥ аймахтардаах, дьоннордоох буоламмын маннык туттан чугастарын көмөлөрүнэн. Уонна Аня олус үчүгэйдик миэхэ бэйэн тускунан билиһиннэр ээ диэппэр хуруйда хуруйда ону хаама өйдөөн хаалбытым буола контейнер хэп контейнер билигин миэхэ улууспалыы турар диэн этэн турар да ол курдук үрдээх хайдах диэххэ хоһуун баайытык киирсэн кыыс оҕото маннык дьиэни тутан таһаарбыта бэйэтэ үтүө түмүк буолла. Чэ, уһуну киэҥи этэ барбакка, биһиги бу дьиэни киирэн көрүөххэ уонна кэлэн отон инникитин ыалдьыттыахпыт турдаҕа дии. Дьэ бу веранда. Верандабыт буллаҕына бу үстэ уонна манна буолла таххан сынньаналлар. Хайыҥҥы өттүгэр иин облагораживание бар буолуохтаахха чыаллыахпыт, диванчиктыахпыт, иин диэбит курдук. Барыта баар буолуоҕа дии. Дьэ киириэххэ аны. Дьэ эрэ. Иһирдьэ киирдибит уонна то микрофонунан туттаран кэбиһэбит Аняҕа уонна да олус үчүгэйдик кэпсээн хаала. Аха. Бу киирдэ киирээт холобура прихожайдаахпыт. Манна буоллааны таҥастарын ыйыыллар, хиэккилэлээхпит. Аха, дальше ааһабыт. Дальше аастахпытына манна улахан бырааһынньыктыыр залбыт. Аха, манна буллаҕына холобура 30 киһи спокойно батар, батан олорон Туох баар били посадочный миэстэ эгин остуолбутун иин бартын холобур предоставляйдыбыт. Аха, бу аппаратуралаахпыт, музыкальный центрдаахпыт, колонка Алисалаахпыт, телевизордаахпыт, сынньанар зоналаахпыт. Аха. Холобура буллаҕына бу дьиэбитигэр туох диэхпин баҕарбытым өссө. Хартыыналарым буллаҕына мээнэҕэ буолбатах. Манна ыйанан турар хартыыналар барыта миэхэ сыһыаннаахтар. Холобура бу эпоксиднай смола хартыына ыйанан турар, бу маны бэйэм оҥорбутум, макраме тураллар. Үөһэ иккис живопись игин баар, холобура һэ. Онна улахан панорамнай түннүктээхпит, второй свет буллаҕына наһаа элбэх салгын биэрэр, били киһи баттанан хаалбат. Наһаа астыналлар дьоннор уоссайынан. Бу улахан түннүгү, второй светы, сөп. Ага, сөп, дальше бардыбыт. Дьиэ сүрэҕэ куухуна. Куухунаҕа буллаана биһиэхэ астыыр условиябыт барыта баар. Туохпут барыта полноразмерный, посудомойка кытта баар биһиэхэ улахан. Ага, иһит суллан турар. Ага. Туох баар били кастрюлялар иин кытары бааллар. Иһиттэр хомуостар аха эмиэ үгүстэр. Хас биирдии киһиэхэ барытыгар иһит тиийэр. Ону таһынан били салатниктар, там кыччый улахан тэриэккэлэр, техника барыта баар холобура. Улахан холодильник. Сөп. Онтон санузелга кириэххэ да. Санузел, санузелга бу суунар зона, корзинки заботы диэн бааллар. Онно хүрүнэ диэн икки кабинка унитаз, холобура элбэх киһилээх туохпут буолар буоллаа диэн. Ол иһин икки кабинкалаахпыт, онно манна суунар душевойдаахпыт, аха. Сөп. Үөһэ тахсабыт да? Бу хартыына эмиэ Аха. Хартыыналары бэйэм сыһан-соһон аҕалбыттарым. Сибэкки элбэҕэ эбит Аа, сибэкки элбэҕэ. Тыыннаах сибэккини дьэһэ бүлүүбүт биһиги. Аха. Сөп, холобура иккис этээскэ манна наһаа үчүгэй көстүү арыллар. Бу манна дьоннор картка түһэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. За столом олоророн. Били ханнара турдубут индиан буолбатах. Барыларын батарар. Барыларын батарар. Остуол, маннык кэрэ остуоллар эмиэ барыта көстөр холобура дии. Манна дьэ хаарска түһээччилэр. Иккис этээскэ эмиэ оҥосторго сиэркилэ. Настольнай оонньуулар. Бу хартыынам эмиэ бэйэм уруһуйдаабыт хартыынам турар онно. Аа, ити бэйэм уруһуйдаабыт хартыынам. Оруобуна бу дьиэм тутулла турар кэмигэр уруһуйдаабытым. Иэйии киирэн. Иэйии киирэн. Аха. Олус үчүгэй. Оны хостор. Хосторго буллаҕына барыта алта оронноохпут. Манна икки оронноох. Аха, маннык хос. Ити эһэм искэбит дьиэбит талисмана. Оҕолор нааһа билиллэр дьэ дьэ оонньууллар тэҥҥэ. Онно манна уллаана түөт оронноох хос. Холобура били сразу хонуохтарын да сөп. Сүрүннээн уонна элбэх клиеннэр диэбит курдук кимнээх буолан биэрэллэр эбитий? Ото араас, араас. Кып-кыра оҕолортон хаҕалаан хаастаах дьоннорго дылы. Холобура даже дьыссааттар кэлэ сылдьыбыттара, оҕо төрөөбүт күннэрэ буолаллар, орто хаастаахтар эмиэ кэлэллэр, сыбаайба бөҕөтө ааһар, хаастаахтар, аҕа хаастаахтар юбилейдыыллар. Холобура бу соторутааҕыта Фрументий Петрович Сафронов күтүөтүм улахан концерын кэнниттэн манна чаепитие буолбута. Чаепитие буолбута, холобура онно даже оҕолуун-уруулуун биэһинчэ киһи буолан баппыппыт. Үчүгэй да холобура түөрт остуол туруоран баран үчүгэйдик чаепитиелаабыппыт, концерпыт этэҥҥэ ааспытын бырааһынньыктаабыппыт холобура. Дьэ онно маннык улахан, киэҥ-куоҥ, сып-сырдык дьиэҕэ олорон кыратык кэпсэтэһэ, сэлэһэ түһүөххэ, кыратык билсиэххэ. Ото эн бэйэҥ үөрэҕиҥ ханныгый? Мин буллаҕына үрдүк үөрэхтээхпин эмиэ инженернэйгэ үөрэммитим, земельнэй гынан баран идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Ол да буоллар бу дьоннору мин предприниматель буоланнар эмиэ предприниматель буоларга санаммытым холобура. Ону ханнык эбит программа отто билин киисэ ханаалааххын да холору хубу дьэннэ мин ханабар дьиҥнэ көмө оллуо этэ дии саныыбын. Хайдары көрөн истэн баран. Туристическай ен өттүнэн. А, отон дьиҥинэн, конечно, сотрудничествоҕа аһаҕаспыт, хим биир кэҥии, хайда, эгин турар былааннардаахпыт. Билигин онно олус элбэх дьиэ тула оттон хим биир киһи дьиэлэннэҕинэ онтун оҥорон тахсар диэбит курдук, онто хасыраһы буолма, аны ону өрүөннээн тахсар диэбит курдук. Аха, ол иһин билигин тэлгэһэҕэ эмиэ арааһа мин ханаабар бу мантан хаа сылыйдаҕына хынньанар түһүлгэ эмиэ баар буолара буолуо. Аттыгар эмиэ дьиэ тура курдук көрдүм. Ону ол туһунан эмиэ кэпсэтсэрэ. Аха. Ото бу хайын дьэ үлэ бөҕөтө биһигини күүтэр. Өссө да бу олбуорбутун оҥостор былааннаахпыт. Билигин холобура бу барбекю беседка оҥоһулла турар, эмиэ бу күннэргэ баар буолуоҕа. Онно иккис кыракый дьиэ оҥорбуппут, туппуппут. Эмиэ бу курдук дии? Бу курдук, аха, бу курдук. Маны бу дьиэни кытта холобура арыллыбытын кэннэ хаҕалаабыппыт тутуутун, ону сыыйа-баайа оҥостон билигин дьэ арыллаары турар олохху бу күннэргэ. Онно эмиэ такаһыдьыахпыт, көрүөхпүт сөп. Аха. Хэп уонна хайдара умнуллубат ыалдьыттар индиэн бааллар ду? Холобура Ата ыалдьыттарбын наһаа таптыыбын. Наһаа үчүгэй ыалдьыттар кэлэн бараллар. Наһаа астынабын. Наһаа үчүгэй холобура биир хаҥа арылларым хаҕана биир момент баара. Наһаа үчүгэй свадьбалаан барбыттара сэ. Одни из самых первых гостей. Он миэхэ наһаа үчүгэй маннык балаҕанчаан бэлэх ууммуттара. Маннык били от уматар били дьиэни алгыыр индиэби курдук ыраастыырга игин аха. Холобура ийэм подругалара кэлэ сылдьыбыттара, наһаа эмиэ бэлэх бөҕөтө биэрбиттэрэ, абереек игин оннуктары мин наһаа сэргиибин холобура. Кэлбит дьон бары астынан уонна иккистээн үһүстээн кэлэллэр. Аха, онно кэлбит дьоннор хос кэлэллэр. Иккистээн эбэтэ били ыалдьыттыы кэлэллэр дьоҥҥо, онно буоллаа бээлэрэ эмиэ кэлэллэр бырааһынньыктыы. Ол аата дьон сөбүлээн, һэргээн, аа маннык дьиэ баар этэ диэн холобура төннөн кэлэллэрэ миэхэ наһаа үөрүүлээх түгэн буолар. Ол аата мин хөпкө үлэлээн иһэбин дии саныыбын. Холобура, ата, конечно, любой комментарийдарга мин бартын истэбин, мнениены бартын миэхэ важный булаани. Холобура бараларын истэбин. Уна эйгете бу. Киһи тапталынан оҥорбут дьиэтэ биллэрди. Аха, оннук. Оны ханаабычча биһиги эмиэ оттон киирдэ киирээт Аняҕа тэбинэ биһи эмиэ Хунтаарга Фрейм дьиэлээхпит диигин диибин һэ ону биир хоос хайысханнан били үлэлии хамныы сылдьар буоламмыт эн этэргин барытын билэбин диэбит курдук ол курдук миэ эмиэ куобах бэлэхтээн турардаахтар, өссө эһибэкки биэрбиттэрэ, ону наһаа соһуйбутум. Маннык кэлэн маҥхаалларан били малааһыҥҥытынан диэбит курдук. Э, отой улаханнык чугастык билбэт дьонум. Ону холор итинник күндүтүк ханыыллар бэртээхэй. Уонна билигин маннык дьиэ элбээн, дьон культурата даҕаны таһыма үрдээтэ буолаах дии. Аха, холобура, аҥардас ол урукку кэмҥэ чэ алыгының тоҕуон ысылларга холобура дьиэ ыллыбыттаҕын ыһан тоҕон, тэпсэн, хайаан Ол, ол уже урукку понятие буоллаҕа. Билигин уже даже бу молодежтар холобура бастаан наһаа долгуйаһаныыр этим. Ой, дьаабылыахтара, ой, хайыахтара эрэ диэби курдук. Хуох билигин наһаа үчүгүйдэр, наһаа үчүгүйдүк хомунан бараллар, наһаа культуралаахтар дьон. Осынан дьон культурата наһаа үрдээбит диэн мин наһаа астына саныыбын. Ол онно оннук улахан страшно проблемный дьоннор охтара. Дьэрэ, онотон бу улахан дьиэни хуйарга, көрөргө, истэргэ, администратордыырга мен отон бэйэҥ хоҕото хыдьарыҥ ыарахан оҕус буолуо, ону үлэһиттээххин дуу? Биир көмөлөһөр кыыстаахпын. Оны хим биир хуох мин хим биир манна постоянно барбын. Нар бэйэм бэйэм да тардаһабын, онна көрүүтүн истиитин барытын бэйэм көрөбүн, онна так көмөлөһөччүлээхпин хомуйар кыыс кэлээччи хороҕор. Чэ уонна хыан атыгар киириэххэ. Холобур мин бу манна үрдүк үөрүүлээх чалбараҥ тэриэхпин баҕардым, 5-6 буолан кэлиэхпин баҕарбытым, эбэтэр отучча буолан араас акциялар иһин бааллар дуу, хайдах үлэһигитий? Аха, биһи буллаҕына сыанабыт була уонтан хаҕалаан, уонтан хаҕалаан буолар. Уонна в зависимости хоноллоруттан, хоммотторуттан, хас киһиттэн ол барытан ааҕыллар, суоттанар. Уон буллаан уата хас эрэ киһиэхэ диэри диэн Аха. Прайс була холобура 15 киһиэхэ дылы. 15 киһиэхэ дылы спокойно кэлэҕит. Онтон дальше элбиир түгэннэригэр доплаталаах холобура. Ча, онтон аны билигин иккис дьиэни тахсан көрүөххэ. Улахан дьиэбит мегабарын диэн ааттаах, онтон булла бу кини оҕото аата плюс баарын диэн. Тоҕо плюс баарын диэн хоруйдаатахха, холобура эбии эбии дьиэ курдук буолар. Бу була туспа участоктаах, туспа киириилээх, самостоятельный эмиэ дьиэһэ. Ону буолла плюс диэн тоҕо диэтэххэ холобура бу дьиэбитин иккиэннэрин билин барытын бэйэбит туппут, суоттаабыт иин буолан били математика символа плюс. Ол иһин плюс диэн һэ. Онно буоллаан оҕостенен плюс эбии диэтим дии. Сөп. Дьиэбит буоллаҕына Зал куукуна диэххэ. Аха, зал кухня бастакы этээспит. Төһө да кыра да буоллар, туох баарбыт эмиэ барыта бар. Холодильниктаахпыт, эмиэ посудомойкалаахпыт, холобура. Иһиттээх, хомустаах барыта толору баар. Сөп. Бу дьиэбит була билиҥҥээҥҥэ өссө эбэрбит хабарбыт эмиэ да элбэх. Сөп. Настольнай оонньуулардаахпыт. Хаҥа аһыллыахтаах дии? Аха, бу күннэргэ хобу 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 бу шторабын бу дьиэбэр тигэ олоробун. Манна иккис этээскэ холобура утуйар хос. Аха. Сып-сылаас. Сылаас аха. Сылаас аха. Душпут туалеппыт иккис этээскэ эмиэ благоустроенный дьиэ буолар. Холобура, бу дьиэбит буоллаҕына, төһө да кыра диэбиппит иһин иһин биир үгүс ыалдьыттардаах буоларын баҕарабын. Холобура, бу дьиэни паралар да кэлиэхтэрин сөп, холобура, кыра девичниктар ааһыахтарын сөп, холобура. Ну, аҕыс киһиэхэ дылы диэн былаанныыбыт бу дьиэни. Икки сыл иһигэр Мега Барн Хаус уонна Плюс Барн диэн кырачаан ийэлээх кыысчаана диэбит курдук дии. Аһа, олус үчүгэй дьиэни көрдүбүт, иһиттибит, астынныбыт, бэйэбит сынньаныахпытын баҕардыбыт, аныгыскы кэлиэхпит диэн этэн туран Аняҕа этиэххэ. Оннуттан бу маннык эдэр ыраах көрүүлээх уоннатан олоҕу кытта бииргэ хайдар ыччаттары көрөн киһи хараҕа үөрэр һэп. Ол курдук онтон биирдэстэрэ бу Аня. Онута Аня кытаат, хайын, өссө даҕаны элбэх кыргыттар да элбии турдуннар диэххэ баарын курдук, плюс баарын курдук уоннатан олус элбэх дьон эн дьиэҕэр ыалдьыттаан, кэрэ эйгэннэн туоллун, үтүөннэн һырдаатын, уоннатан алгыһынан арыалланан бардын, той тэргэнин биир төһө даҕаны киһи тапталынан угуттанан үөрэ-үөрэ, астына-астына кэлэн үлэлиир буоллаҕына ол эйгэтэ хаалан хаалар. Ол иһин даҕаны дьон кэллэҕинэ дуоһуйа сынньанан барар үтүө үгэстээх уонна үөрэ-үөрэ кынаттанан бу дьиэттэн таххан барда бу биһиэхэ дьол буоллаҕа дии. Уонна түмүккэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бастыҥ баҕа санааҕын уонна күндү көмүс дьиэҕэр ыҥыраргар. Тускулаана үтүө тылгар барҕа махталбын тириэрдэбин сөп. Уонна ыалдьыттыы кэлин биһиэхэ үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Туох баар били үтүө дааталаргытын, бырааһынньыктаргытын биһиэхэ аһартаххытына наһаа да кэрэ буолуо диэн дьиэбэр ыалдьыттыы ыҥырабын. Кэлин, сылдьыҥ ыалдьыттаан. Көрсүөххэ диэри.